nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Xws li hnub no muaj txoj kev kub ntxhov los rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau lub zos Looj Ceeb no. Ua li hais txoj kev kub ntxhov mas leej twg yeej tsis xav tau tiam sis los rau lawm ces ua tsis tau cas na. Nyob rau hnub no muaj ib tug pog nyob rau lub zos no nws tau tag sim neej lawm. Tam no peb tab tom txog ntawm no na, tib neeg tab tom nyob coob zom zaws li no, npaj yuav ua li cas rau. Ib yam li hais txoj kev quaj ntsuag leej twg los yeej tsis xav tau na, tam no tab tom yuav nqa tus pog no lub tsev coj mus tso tom nws lub hleb na, nyob rau yus lub tsev loj tom no. Sawv daws kuj sib pab kawg nkaus. Txoj kev nplua nuj mas leej twg xav tau tiam sis txoj kev ploj kev tuag mas yeej tsis xav ib tug ntsej muag li na. Tab tom los tso rau hauv lub hleb no na. Tus no yog tus pog ntawd na. Ua li hais thaum ua neej nyob mas yeej xav ciaj xwb yeej tsis xav tuag na. Peb tib neeg ces tsuas paub hnub nyob xwb yeej tsis paub hnub tuag yog li na. Tam no kwv tij neej tsa los lawv kuj tuaj coob zus coob zus lawm na. Tam no los npaj sib yam yuav ua zaub ua mov rau ntees, tus phauj ntawd, phauj ntawd lub ntees na. Tab tom mus phaj rooj phaj tog na, phaj ntim txhua yam los tam no. Yuav ua lub tsev rau no na.